Tatou tapuai i le Atua. Ua afua mai ia te ia lo outou ola ia Keriso Iesu, o lea ua tuuina mai e le Atua e fai ma o tatou poto, o lo tatou amiotonu ia, o lea ua faapaiaina mai, o lo tatou togiola foi ia. Tatalo mo le Agaga Paia, si o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, o lau afio lava e manuia ai mea uma matou te fai. Ua faaifo feau ma galuega a lou atunuu i lenei aso, mou malie atu le malamalama ua oo mai i le pogisa, lou alofa ua le mavae mai matou. O lea e ono matou vivii faamanu ma faafetai i lau afio. Paga lava le Alii e, e le auga lo matou faatauvaa ma lou mamalu silisiliese. Lea ua matou tatalo ina te i e afio mai e ala i lou Agaga Paia, e tautoaluaina i matou uma taitoatasi, ina ia matou avatu ai le tapuaiga i lau afio i le ava ma le migao e tatau ai, ma faaiuina ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Matou ole ma valaau e ala i lou suafa Iesu. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi ua ou filifilia mo i tatou i lenei afiafi, maua mai le Feagaiga Fou, Tusi a Paulo i le Ekalesia i Korinito, Korinito muamua, lona mataupu muamua, o le faitauina mai le fuaiupu e 26, seia fagata i le fuaiupu e 31. Korinito muamua, mataupu muamua, te faitauina mai le fuaiupu e 26, seia fagata i le fuaiupu e 31. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ia outou manatunatu i lo outou valaauina le au soe. E le toatele o e popoto e tusa ma le manatu o lenei lalolagi, e le toatele faipule, e le toatele alii. Ae peitai ua filifilia e le Atua mea valea a le lalolagi, ina ia faamaina e popoto, ma mea vaivai a le lalolagi ua filifilia ia e le Atua e faamaina ai mea malolosi. Ua filifilia e le Atua mea maualalo ma le faatauvaa i le lalolagi, e oo i mea e leai, ina ia lafotuina mea o i ai, ina ne i mitamita se tagata e toatasi i luma o le Atua. Ua afua mai ia te ia lo outou ola ia Keriso Iesu, o lea ua tuuina mai e le Atua e fai mo tatou poto, o lo tatou amiotonu ia, o lea ua faapaiaina mai, o lo tatou togiola foi ia, ina ia faapei ona tusia, o le mitamita, ia mitamita o ia i le Alii. Ia faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau ia te Ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga le tusi na faitauina, Korinito muamua i lona mataupu muamua, ua ou filifilia le fuaiupu e 30 e fai ma matua faafofoga ou te toe faitauina. Ua afua mai ia te ia lo outou ola ia Keriso Iesu, o lea ua tuuina mai e le Atua e fai ma o tatou poto, o lo tatou amiotonu ia. O lea ua faapaiaina mai, o lo tatou togiola foi ia. Manatu e faaaogaina lava le autu o lenei aso e tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso e faapea, o le ala i le atamai. O le ala i le atamai. The way to wisdom. Ua saunoa lava le tofi o le taeao ma le manino i le autu o lenei aso, o le ala i le atamai. O lea e faaiu ai le faitauga o le tusi a Iopu i le mataupu e muamua e pei ona filifilia mo lenei aso i le fuaiupu e 28, o lo o faapea lona faitauina. Na fetalai mai foi o ia i le tagata faauta, o le matau i le Alii, o le poto lava lea. O le aloese i le amio leaga, o le mafaufau lea. E talitonu, o le faasino ala lea a le poto i le ala o le atamai. O le tagata ua aloese i le amio leaga, o le mafaufau lea. Ia pe faapea foi, o le aloese i le amio leaga, o le tagata atamai lea. O le tagata ua ui i le ala atamai ina ua aloese i le leaga. Talosia i lenei aso, e toatele i tatou na aloese ma le amio leaga. E talitonu foi, ua manino lava i tatou o le poto o le meaalofa mai le Atua. O se fuaitau iloga foi lea a le poto ua taulotoina e i tatou uma. O le matau i le Atua, o le poto lava lea. Talosia foi, sa fai ma le matau i le Atua lenei aso. O a lava tiute ma faiva na feagai ai, o le faia lava ma le mautinoa o lo o i ai le Atua ma i tatou i taimi uma, o le poto lava lea. Se tasi lea o aoaiga tele a Paulo mo le Ekalesia i Korinito. O le taumafai o le aposetolo ia iloa e Korinito le poto moni. Manatu faamaualuluga Korinito i le tele o lo latou poto faalelalolagi nei. O le poto ua afifi ai le faafiapoto. O lo o faapea i le tusi lava lenei i Korinito muamua i le mataupu e 3 fuaiupu e 18. Aua ne i i ai se tasi e faaseseina o ia e ia. Afai ua ia te outou se tasi o manatu e poto ia i lenei lalolagi, ia avea ia ma vale, ina ia poto ai o ia. O le tele o le poto faale-tagata lea, ua fevaevaea'i ai le Ekalesia i Korinito. O le ala lea o le faatupu manatu a Paulo e pei ona faitauina, ia outou manatunatu i lo outou valaauina. Ua tele le mitamita ma le faaali o le poto. Fai mai le poto o Paulo ua sao, o Apolo ua lelei atu, po o Kefa le talaiga ua sili. O la Paulo e pei ona fai mai le matua. Ua afua mai ia te ia lo outou ola ia Keriso Iesu. O lea ua tuuina mai e le Atua e fai ma o tatou poto. O lo tatou amiotonu ia, o lea ua faapaiaina mai. O lo tatou togiola foi ia. O le poto sili lea e tusa o le apoapoai atu a Paulo mo Korinito. O le ola ua ia Keriso Iesu. O le ola ua matau i le Atua, o le ola ua poto lea. O le ola ua aloese i le leaga. O le mafaufau lelei lea ma le atamai. No tatou atunuu ma le mamalu ua mafai ona tatou fai tapuaiga i lenei foi afiafi. O le faamanatu lea le talalelei mo i tatou uma. O le ala i le atamai ma le poto, ua na o Iesu Keriso lea. O le fesili faatupu manatu, o tatou savavali ea i lenei olaga ma le atamai? O tatou ola ea i le poto mai luga? O le utaga tuaa ua mavae, faavae i le Atua Samoa. O atagia ea lea i nei aso? Ua tulaga ese mea e tutupu i lo tatou atunuu. O upu i ia aso, o faaagatama e masani ai i tupulaga. Ae a nei aso? Ua maumau ai le soifua o nisi o a tatou tama fanau. O le malosi o le fualaau faasaina ua le mafai lea ona taofiofia. Ua oo foi ina maumau ai le soifua o nisi ma fevaevaea'i ai aiga ma afioaga. Ua faamanatu le talalelei e afua lava ona ua leai se utaga atamai. Ua le aloese ma le amio leaga. Ua le manatu e i ai le Atua i mea uma. Ua galo le alofa o Iesu Keriso mo i tatou uma. O Iesu Keriso, na ia le faaali sona malosi ma lona mamalu. Na afio mai lava o ia i se ala maulalo ma le faatauvaa. E ui lava ina filifili le tagata i le leaga o lona alofa tunoa lava, na ia ofoina ai lona soifua paia ia fai ma taulaga e faaolaina ai le lalolagi i agasala. O lea, o le mitamita, ia mitamita o ia i le Alii. Ia viia Iesu Keriso. Amene. Tatou pese i le pese ua sauni. Tatou talosaga, talo o le faafetai, faatoesega, tuuina atu o tatou manao i le Atua ma le tatalo faamanuia. Ia o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Tama e o i le lagi, e paia e mamalu lava lau afio le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Lau afio lava le Atua ua faavaeina ai si o matou atunuu. Matou talitonu, O loa ua e tumau mai, e ui lava ina tele ina fulitua i matou. Matou i ai i le tauafiafi o lenei aso. Matou sii le viiga, le faamanu ma le faafetai i lau afio, aua ua tau manuia mea uma. Ua siliga ni faalavelave e tutupu, talaleomalie lou atunuu. Sologa manuia lenei itu o le lalolagi matou te i ai. Leai lava ni taua ma ni fevaevaeaiga o ni mala faalenatura. E ui lava i le lamatia o si o matou atunuu itiiti ma le faatauvaa i suiga o le tau. Mea ane lou alofa, lou agalelei, o lo o folau ai lava le sa o lou atunuu i le manuia. Faaifoifo lenei masina, alu ifo foi le tausaga, o i ai lava lau afio ma i matou o manuia ai i mea uma. Faiva foi ma tiute e feagai ai o lenei aso, le malosi o lou atunuu i valaauina eseese, o nai fanau i aoaoga, matua matutua i le tapuaiga i maota ma laoa. Tau manuia mea uma. Talitonu lava ua le o so matou lelei, a o le faasoa alofa agalelei o lau afio. Faafetai le Alii e, aua ua matou talitonu i lou alofa lautele lea, ua le gata ai i Samoa o i Samoa, a o Samoa ua taape ai i itu e fia o lenei lalolagi. Tuliloaina lava e lou alofa i matou uma ma lou agalelei. Lea matou vivii Tama, faafetai i lou alofa le mavae ma i matou. Faafetai i le tele o au faamanuiaga, tele atunuu tetele agalelei ma alolofa mai. Tele foi fesoasoani eseese matou te maua. Talitonu lava o le faamaite a lau afio ua mafai ai lava ona maua le filemu si o matou atunuu, maua fesoasoani manaomia. O au meaalofa i lona uta ma lona tai, mafai lava ona matou maua mea uma i lea aso ma lea aso, e tua i ai lo matou ola. O taleni o faiva o tiute ma agavaa ua e faaoloaina ai i matou, faigofie ai lo matou ola. Viia lau afio lo matou Atua i lou agalelei faamaoni mo Samoa. Matou faafetai Tama e i au Afioga Paia, upu o le ola, o upu e le uma lona aoga, o le tusi e aumai le malamalama i o matou ala, i ala e finagalo i ai lau afio. Faafetai lou Agaga Paia, o le matou fesoasoani sili, o lau afio lava e sili lou latalata mai ia i matou i taimi uma, aemaise i taimi e le taugamalie ai la matou savaliga. Silisili o lo matou ola vivii, faamanu ma faafetai i lau afio, le taulaga togiola na e saunia lava e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Lona soifua paia na ofoina maliu ma toe tu manumalo i le oti ma le tuugamau, fai ma taulaga saofaga ai i matou uma i lou Malo faamama. Matou tatalo ia tumau i lau afio lou lava viiga, le faamanu ma le faafetai nei seia oo lava i le faavavau. Paga lava le Alii e, ua na ona faaupu lo matou faavae i lau afio. Ua mamao lava lou atunuu ma lou finagalo. Ua sese lava i matou uma, mai lava i o matou taitai, e oo lava i le taitaiga o matou fanau. Tele lou alofa o au faamanuiaga ia te i matou, ae matou faamuamua ai le manuia o le tagata lava ia, ae faagalogalo lau afio. Ua mua foi ona pupuu o matou loto i mea e naunau i ai o le ola nei, ae matou le faia le viiga o lau afio. Mea uma ua matou maua ma le filemu, matou nonofo foi i nei atunuu toafilemu. E seasea se taimi matou te vivii ai ma faafoi le faafetai i lau afio. Faagalogalo lava e i matou lou alofa ina a tele. Mea foi ua matou faia, ua mamao lava lea ma lou finagalo. Matou o atu ai i ou luma le Alii e, e talitonu i matou, neai lava so matou ala e tasi e lilo i lau silafaga paia. Matou faatoese ma le loto maulalo i ou luma le Tama, faapalepale mai lou agalelei. Se ia e faamagalo iā Samoa i lona atoaga, i o matou sesē ma agasala uma lava. Ia avea le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ia mamā ma magalo ai a matou agasala uma lava. Ia aoao pea foi lou Agaga, ina ia matou iloa ona fulitua i le leaga, ae auauna i lau afio i le fiafia ma le faamaoni. Le Atua tali manao e, lau afio lava e manuia moni ai i matou. Matou tatalo, ia i ai au faamanuiaga i luga o si o matou atunuu. O ona taitai o le Malo le Alii e, ia i ai a latou faaiuga fai ma lau afio. O latou matatau i lau afio o le poto sili lea, e taitai ai ma le manino lou atunuu. Ia e faamanuia mo i latou, faiva ma tiute e taumafai i ai, lau afio e maua ai le ala sili. Matou tatalo foi mo taitai o ekalesia uma, ina ia faia pea la latou faatofalaiga ma lau afio, tupu ai ma ola le talalelei, saga faatalaleleiina ai pea o matou tagata. Agalelei i lau afio le Alii e, i le malosi o lenei atunuu. Nisi o tama fanau e saili i atunuu e mamao i le poto salalau, ia maua a latou moemitiga ma foi aua le atiaeina o si o matou atunuu. Faamanuia foi i le malosi o lou nuu i so o se faiva i so o se tiute ua valaauina ai le soifua, ia e faamanuia. Maua pea lo latou galulue ma le fiafia le auauna ma le faatuatua i lau afio, o lo o e i ai i mea uma. Agalelei Tama e i fanau o le lumanai o Samoa. Faigata nei aso, tele fesuiaiga a o faaosooso. Alofa le Alii e, faamanuia i latou, faamamao ma ia faigata o le ola, a ia tutupu i le matatau i lau afio, o le ala tasi e manuia ai i latou. Agalelei lau afio i nai o matou tama ma nai tinā matutua, la latou faiva tapuai ma le tatalo e manuia ai faiva o lou atunuu. Ia e faamanuia maua pea lo latou malolosi ma le fiafia. Ua uma lava ona faataatitia e nai o matou tuaa ua mavae, le ala e tasi e manuia ai i matou uma, ua na o lau afio. Matou manatua foi Samoa e taape ai le lalolagi i ona itu e fia, le tagata ma lana atiaega, ia i ai le manuia o lau afio. O lenei po e malu ma ona faigata le Alii e, tatou ma lau afio e maua ai malologa filemu. Nisi foi e feagai ma valaauina eseese o le po, ia tautai lau afio. Maua ai e i matou le toafilemu, le aso fou ua fotuai mai, faafouina, faaaoga pea lo latou soifua ma lo matou ola i lau feau ma lau galuega. O ia a matou tatalo le Alii e, ofoina atu faatasi ma tatalo le leoa le tagata lava ia, ia faia i ai lou finagalo e manuia ai i matou uma. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e. Ia tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau fanau faatuatua aemaise lau foafoaga i lona atoaga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.